Tuni a hi Vanlaijol a kaloipa toh thil kidang khat kamu lhon kiti thusim chomcha ina ngai diu ahin. Hiche thusim hi thusim tahtah ahin. Thusim hi ahileh Saikul langa Mulkon Bazar a um Gigin Chongloi in amatah in athilto ahin seipeh u ahin. Thusim hi aman ahin thotna banga kahin sei ding ahin. Phatah in ana ngaisoh kei ute. Thusim ana pan tau hite. Vanthamjol a kathilmu kiti thusim kahin sei ding hi keimatah in kathilto ho lah a akidang pen khat ahi jeh a mipi het dinga kahin sei nom ahi. Vanlaijol a thil kidang chu keima bouseh in kamu ahipon, kaloipa khat toh kamu khom lhon ahi. Hiche kaloipa toh kathilmu lhon hi achesa 2018 langa chu ahitan. Kaloipa toh kathilto lhon chu keinin jong gimnei kasa mama jing lhonin, hijeh chun kaloi kapai, ka insung mi khat le ni koma vang chun kana sei in, ahin vang koiman kathusei chu kidang satah in, akidang tave cha jong eitipeh pon. Kathusei chu atahsan lou jeh hilouvin, alungdong jeh uva sei ding joh helouva thipbeh a um hidiu chu kaginchan. Hijeh chun kathilmu chu midang koma vang kana vel sei tapon ahi. Achesa 2013 kuma BA sim dingin kanaopa toh Shillong kana jon lhonin, Shillong kalhun lhun lhon a chun eimi numei khat a hostel bolna a chun kanaopa chutoh kaga lhung lhonin, kaumnau a chun eimi pasal mi 13 lang kaga kisuto uvin ahi. Kaumnau hostel a chun Saikul block sunga Songjang kho a haosate chapa Lalneo Manlun kiti khat jong ana umin, mi hijat lah a chun ken jong ama bou chu kakihoupi in, kahung kihou hou lhon le Saikul gamkai mi cheh cheh kana hi lhon jeh chun kingailutna jong asang chom dehset danin akihen ahi. Hiche kingailutna chu tua kahin sei kingailutna hi gamchom a um hon iha het dehset diu ahi. Hitichun hiche ni a pat a chun ucha danin kingailu tah in kahung kivop pan lhon tan. Gampam a nu le pa vetkolna noiya umlou kiti chu genthei kithoh ni le akihahsa dehset jin, ahin keini chu hahsatna le dammona veiset kiti ho katoh phat lhon jongle khat le khat kakiveto ji lhonin, hitichun keini jong kingailu tah in chuti ahung hi a, inlang potdoh ding ahi jongle ama toh atamjon kana potkhom ji lhonin ahi. Chuti ahitan, inlanga dinga kahung doh tauvin ahile, hitichun Shillong a kakivop ngai bangun inlang kahung lhun phat u jongle kei jong amaho kho langa chun kaga che jin, kaloipa te in a chun jan khat jan ni ti ho kaga geh jin, ama jong chutima chun kei koma jong ahung geh jin ahi. Phat ahung che che in 2018 June July velin kanaopa jong Imphal Zomi Villa a aum kit tan. Kei jong kanaopa umna mun a chun chomkhat um dingin Imphal lang chu kajon tan. Imphal kalhun lhun a chun kaloipa kaga kolin ahile phone ahin lan, kaloipa chun, kei jong Khongsai venga ka u te in a ka um e, ahin ti phat a chun kakipah lheh jengin ahi. Ajeh chu Zomi Villa a ka um khah lou ahi jeh chun kihetpi loi le gol jong kana neilou ahi. Phai sunga mihem tampi aum vang a chun phai a loi le gol kana nei behseh lou jeh chun phai a ka um chu gamthip lah a um toh thakhat chet in kakigel in, nikhat hi kaloipa umna langa chun kache tan ahile, amaho in mai kalhun a chun kaloipa te ho chu insunga chun atou uvin, ken jong insung lut ding katin, kengkoh ga kisutna insung galut ding kaga ti laitah chun kalungthim a chun thil kidang tah khat ahung kilang in, kalungthim a chun, vanchung lam khoven kiti tobang in, vanchung lang ve ding a chun, kalungthim a chun akilang lang jing tan ahi. Kengkoh khao kasut toh, van lang vet kaga kop le, kahinkho a kamu khah lou gulpi lentah tah ni chu chunglanga ana leng lele lhon in, phaisung a um kimvel lhon a, vanlaijol a akithol lele lhon chu kahin mudoh tai. Pasal kahi vangin, hiche kathilmu chu kidang kasa behseh jingin, kei jong kamoh pen jing tan ahile, kaloipa Lalneo jong chu insunga kona chun ahung chomdoh in, kathilmu chu kavetsah in ahile, aman jong kidang asan, ama jong akhongai den tan ahi. Hichun kaloipa chun a-unu insunga um jong chu akoudoh in, kabon un kachuti vet tauvin, kaphone chu ladoh a, video lah ding kati le, kaphone battery dimsetna kakipoh chu aki on doh thei momong tapon, kaphone chu apumpi in shutdown ana hitai. Sun nisa sat laitah ahi vang a chun, go aphin chipchip kit in, koima avahdoh le avahle umlou pet laitah ahi kit in, gulpi teni chun vanthamjol a minute 5 tobang chuti chun akivei lele lhon in, alim lhon jong chu kichat tijat aum jing in, vanthamjol a chun akithol lele jing lhon in ahi. Gulpi teni alet dan chu kamu dan uvin, aeroplane tabep ma khun alen lhon in, video a kapdoh teitei ding kati a, ipi kabol vang u chun, kaphone u chu shutdown ahi jeh in, upai mongmong aum thei tapoi. Keihon jong kidang kasa uvin, katimul u jong akitho jing uvin ahi. Gulpi teni chu la, vetna vet ngamsan jong ahi lhon pon. Ahinla, thil kidang kit tah khat chu ahile, amani akithol mang phat na chun, kaphone u jong tila bangin aphasat kit tan ahi. Keihon jong upai dang kanei tapouvin, kicha sasa le kithing pumpum in, danggol uvin, vanlaijol a gulpi teni umchan chu lamvet in, kamo vet tho tauvin ahi. Kathilmu chu akidang val in, ahilchet ji jong kahepon, atepi ding beija kidang ahi. Gulpi teni kithol lele sunga, phone ho jong manchah thei hilouva, achama shutdown ahi jong chu akidang in, gulpi teni chun ei control u tina ahi. Lhagao lam thudol a ga kitekah le, vannoi hi Satan lalna gam ahin, Pathen tailou, Satan control jou ding aumpoi ti jong avetsah ahi. Hiche kathilmu hi atahtah ahin, thilsoh kidang ahin, khon khat in proof aumpoi tia asei maithei ahin, alangkhat a video le photo kikapdoh theilou jeh chun proof ga pe thei chu umlou tahbeh ahitai. Hijongle, proof um henlang um hih jongle, kamit tah a kamu mongmong ahi jeh chun, mipi koma ngampel a kasei ngam ahi. Saikul area, Songjang kho a kaloipa Lalneo Manlun le a-unu jong chu dong leu chun, hiche chu proof ahi jenge. Koiman kidang isahpi hijongleu, kei dinga kahinkho a thil kidang khat ahitah jeh chun, tuni chan gei in kasumil thei pon, kageldoh kum jongle kahinkho anom ji poi. Chule, hilai a gulpi kati hi, Saikul a pat phailang ijot le, Panggei phah ding kon a, lampi koma Meitei ho laihouna khat a, gulpi ni statue a asem u khu, chutobang chet khu ahi jenge. Tua hin, Pathen lungsetna jal in, ji kanei in, cha numei khat jong kanei tai. Thusim hichan chu ahitai. Ken jong themkhat gasei leng, tukhang ahin, leiset a thil kidang ajatjat ahung umdoh toh kilhon ahin, ajatjat ahung sohdoh tan, go aju le huipi toh kitho in, chule tila ana kihekha lou, gilchang jong lentah tah alha pan tan, natna jong ajatjat ahung um pan tan ahi. Chule tunia isopipau Gigin in vanthamjol a athilmu chun ipi avetsah hidem? Igam u hi chonsetna a dim ngam ahitam? Thil phalou ahung lhung ding um khat touva, gulpi teni chun hetsahna a ahung kimusah u ahidem? Hiche vang hi atahtah hidingin katahsan e. Ajeh chu jou hi koiman alhangphonga asei ngamlou ahin. Hiche hi mipi ajaphachan het dinga eihin seisah thei ahile, atahtah hi mongmong e ti chu lim le video in kimu hih jongle proof ahitai. Hiche gulpi amu u chu ipi dia gulpi teni chun akimusah hidem? Ahung lhung ding thil khat tou um hidem? Comment hin bol unlang, chule video hi share nabol thei chan in share hin bol uvo. Hiche gulpi in akimusahna ajeh he khat tou in hiche video hi ahin mu phah a, ahin jah phah a, ama a kona eihon jong ipi dia akimusah ham ti ihet theina ding uvin lungset tah in share ha bol ute. Thusim aban ana ngah kit ute.